Yo jaga tongo. Jaga tongo aswk. Agi naima rok tei ang naikha. Agi naima rok tei. Haikuni jari se, aboni bagwi ang yongno bo hambai ma rwo, bini khairokma no nwng bujimani bagwi yachakmani thangwi tongo, aboni bagwi belai kheno hambai. Tei oro phaima bagwi jotono no kha kaham khe chibai yapharo. Phaidi chwng dolaiya no, tamni khe chini samung rok bo tei thum tongmani ba. Ang tei chilai glak. Ang puila Elembakni kokthai kaisa jaga porinai, aboni yagulo chwng kisisa chini je tini Kaitorno yachaknai hinwi gosijak yongni bagwi kisa Elembakni kokthai bai khe chwng bono buji rinai counseling, abo je khlai khe chwng khlaina nangmani ba. Bo Baptist o nai sini swkang, Elembakni kokthai Jisuni kaham khe sirma nango, saima nango. Aboni bagwi chwng ayang phaising kisisa, chwng Kaitorni kokthai bai khe bono tini buji laiano. Phaidi ang Elembakni kokthai kaisa porinai, John swimani kothoma kaham 3:16 o hai hinwi sao. Tamni hinba Kaitor swngcharno aswk hamjakmani bagwi bini songdari sajlano rohorkha. Bini a sajlano poito khlainai borok bo komor yaui mwthangjak khlai manna twi khe Kaitor bono rohorkha. Kaitor bini Elembakni kokthai chini jotoni sakano kwtal kaham rwi khlai thung. Amen. Ang suri wano. Jisuni kok salai do. Oro hinwi sao. Tabuk je bini a sajlano bisas khlainai, a je sajlano bisas khlainai bo tai komor yaui mwthangjaknani bagwi se Kaitor yakhaba Isor Jisuno rohoro hwnwi sao. Hwnkhe tabuk a Jisu chwngno bahai khe mwthangwi man, a Jisu chwngno bahai khe mwthangnai, abono chwng nono kisa sanai ta do. Jisu wngkha bo Kaitorni Isorni songdari sajla. Bo Isorno, hai phano bo bororokno mwthangnani bagwi bo o swngcharo phaikha. A mwthangnani hwnkha hwnkhe borokno tei thwiya khlainani bagwi. A thwiya khlainani phano abo chwng bahan bwthwini thwimung ya. Pholani thwimungno thwiya khlainani bagwi se Jisu o swngcharo phaio. O Jisuno ekmatro lama, je lama naikhe chwng o swngcharo phola thangnani bagwi rutuk tonglaimani. Swngcharo bororok kwbangma jaga twi lama rutuk laio. Baksa ba 13 din tango, baksa ba dan rwo, baksa ba jaga jomi, tamo hwnwi sulo punjo, tamo jani khlaio, luduo, kwbangma lama tan bagwi khlailai hwnkhe je kwthwirokni pholano mwthangnani bagwi se. Phiya ba Bible o samani hwnkha khe, Isor chwngno samani hwnkha khe, je bororok mwthangjaknani bagwi rang puisa bai manya, bororok mwthangjaknani bagwi dan dokhina rwma bai mwthangjakya, bororok mwthangjaknani bagwi pujari nahari mwtai rwma bai mwthangjakya, mwthangjaknani kaisa lama hwnkha khe Jisuno poito khlaimani bisingtwi. Abo simi se kaisa lama. Aboni bagwino Jisu bo kwthang tonglang phuru tamo sakha hwnkhe, bo kwthang tong phuru bororokno sakha, "Angno mwthangwi tisanai, angno kwthang khe tonnai, ano poito khlainai borok bo thwi phano thangnai. Phiya kwthang tongnai tongsani ano poito khlainai borok bo thwiplai glak," hinwi sao. Bo thwiplai glak hinwi sao. Tamni bagwi hwnkhe swngcharno swnamnai bo a Isor khoroksano, a Isorno Jisu. O swngcharni manwi khwnwino swnamnai khoroksano, abono Jisu. Swngcharni nukjaknai manwi, nukjakya manwi, tal sal athukrino swnamnai khoroksano, abo Isor, abono Jisu. Phiya ba bororok khe tamo wngkha, bororok khai je Isor swnammani al manwino se khulumwi phola mwthangjaknani, sorgo o thangnani hwnwi bororok khulum tonglaisio. Aboni bagwino Bible o Isor sao, "Kaham khoroksa phano kwrwi kha, sinai khoroksa phano kwrwi kha, Kaitorno rutuknai khoroksa phano kwrwi kha, bebakno janija lama pherwi tongbai kha," hwnwi sao. Tamoni bagwi hwnkhe kwthang Kaitor kubui Isorno khe khusu khulumliya, phiya ba Isor bai swnamjak a manwirokno se bororok khulumwi tongbaisio. Jemon buphang, buphang kotorma nukkhai chwng khulumlaio, twima kotorma nukkhai bo chwng khulumlaio, talno nukkhai bo khulumlaio, salno bo khulumlaio, pathorno bo khulumlaio, hano bo khulumlaio, bebak manwino chwng khulum tongbaikha. Tamoni bagwi Isor bai chalwi thangkha, sinai kaisa phano kwrwi kha, Kaitorno rutuknai khoroksa phano kwrwi kha. Sabo chwngno swnam, o hayungno sabo swnam, tal sal atukino sabo swnam, abo naituknai kwrwi kha. Borok janija sijak twi, janija chajakma twi, jani je lama phirwi tongbaikha, aboni bagwino talno bo Isor hwnkha, salno bo Isor hwnkha, twino bo Isor hwnkha, buphangno bo Isor hwnkha, pathorno bo Isor hwnkha, phiyaba abo Isor bai swnamjak manwino, manwi se. Abo Isor swnamwi rwmani se, chwng bororokni bagwi, chwng bororok samungo thepai manna twi khe se bo Isor abono swnamwi rwo. Aboni bagwino aborok chwngno mwthangwi manya. Abo sabo chwngno lama kororwi hwnkha khe je Soitan, je tabuk swngcharo mwtai atai hinwi tongnai, aborok salsa Isor bai sorgoni kari rohorjaknairok. A sorgoni kari rohorjaknairok borokni paithakni tongthai wngkha norgo, horni kundol. A horni kundolo salsa borok Kaitor bai Isor bai khiklaijaknai. Phiyaba borok simi thangnani muchungjakya, borok thangnani naiya wngwi borok Isorno samani tongo, "Ang, chwng, nwng chwngno khiklai rohormani bagwi, chwngbo tabuk nini swnammani borok, nini joto khe hamjagwi swnammani a borokrokno chwng bai baksa bwthasinai," hwnwi a mwtai atairok borokni bwkhano supung, kuphung rwkha. Borokno kaham hamya uansuknani phan rwliya, kubuino sinani rwliya. Aboni bagwi borokrokno borok a Soitanrok tamo sakha, "Chwng se mwthangwi mano, chwng se hai rwi mano, norok chini logi se phaidi," hwnwi borok a borokrokno tabuk Soitanrok lama pherwi tonbaio. Phiyaba mwthangjaknaini no hwnkhe Isor, yakhaba Kaitor, sabni bumungno rwkha hwnkhe oro sao, bini mung simi se, bini mung, bini bisingtwi simi se borokrok mwthangjaknai. Tamni hwnkhe chwng mwthangjakna twi khe Kaitor o swngcharo borokrokni thani-o Jisuni mung simi se rwsio hwnwi sao. O swngcharni borokrokni phola mwthangjaknani bagwi, o swngcharni borokrokni phola chuknoha-o yakhabo sorgo thangnani bagwi, o swngcharni borokrokni thani-o, Isor borokrokni thani-o khoroksani mung simino rwo. Je borok mwthangwi mannai, je borokni pholano mwthangwi mannai, je borokni pholano chuknoha-o yakhaba sorgo talangwi mannai, abo kwbangma ya, khoroksa se, abo sabo wngkha khe Jisu simi se. Je borok Jisuno poito khlainai, bo mwthangjaknai. Tabuk je Jisuno poito khlairok tamo wngnai hwnkha khe, Kaitor borokno majra bernai, Kaitor borokno jolijakmang tongnai hinwi sao. Isor borokno jolijakmang tongnai, tei hamjakliya, borok tei hamjakmung manya. Tamni bagwi hwnkhe borok Isorno pogwi, Isorno khulumyaui, swngcharni mwtai ataino khulummani bagwi, Isorno khulumyaui, swngcharni takjak mwtairokno khulummani bagwi, Isorno khulumyaui borok, tamo hwnai je talsa latukwrwirokno khulummani bagwi borok Isor bai jolijagwi tongnai, borok tai Isor bai kaham hwnwi romjakliya. Aboni bagwi tabuk chwng bororok phola mwthangjaknani hwnwi jotono samung khlailaio, jotono chwng janja lama rutuklaio, phiyaba je lama rutugwi tonglaimani abo kubui lama ya. Abo soi soi lama ya, sorgoni lama ya. A lama wngkha lama kotor korojak, paithakni salo hwnkhe abo norgo se ma thangnai. A norgo thangnani nangmani bagwino bororokni thani-o Isor khoroksa borok rohorkha, khoroksa Kaitor wngwi achai phaikha, abo wngkha Subrai Jisu Khristo. Aboni bagwi bo sao, "Ang no mwthangwi tisanai, ang no kwthang khe tonai, ano poito khlainai borok bo thwi phano thangnai." Chwng borok munuisu bahan bwthwi bai swnamjakmani bagwi chwng jotono salsa thwinai. O swngcharo chwng bahan bwthwini thwimung le thwinai. Phiyaba je Jisuno yachakya borok, je Jisuno rwthaiya borok, a borok hwnkha hwnkhe bini pholani thwimungbo bo thwinai. A pholani thwimung buphuru thwinai hwnkha hwnkhe jephuru Jisu bai Isorni bwskango chwng jotono bichar khlaijakgano. Jephuru Isor o Jisu taisa phaiwi o swngcharni borokno bichar khlaijakgano. Aphuru nwng sabno khulum, nwng sabno khulumya sai mannai, nwng bebak nini kwthang tongphuru khulum langmani, kwthang tongphuru khlai langmani abo nono bebak nini bwskango dak dak khe phunukjaknai. Aphuru wngkha hwnkhe nwng chwng tamo nuknai hwnkhe je borok Jisuno khulumya, borok hwnkhe horni kundolo borok ma tongsinai, khiklaijak sinai. Tamni hwnkhe kwthang tongphuru Jisuno yachakyani bagwi. Aboni bagwino phola mwthangjaknani hwnkhe thwimani yagulo tei kunu khlai manya chwng. Thwi pai sini kunu khlai manya. Kwthang tongsani se chwng joto kaham khlainani, kwthang tongsani se chwng Isorno yachaknani, kwthang tongsani se kubui Isorno chwng khulumnani nango. Chwng thwimani yagulo chini phola kebo kunu khlai manya. Ani bagwi ani bwsa bo kunu khlai manya. Nini bagwi bo nini bwsa kunu khlai manya. Nini bwsani bagwi bo nwng kunu khlai manya. Abo o swngcharo bororok lama koromani bagwi se lama tai swngcharni bororok je a mwtai ataino khulumwi tongnai borokni chanani bagwi se borok tamo chwngno phwrwngkhai thwimani yagulo 13 din tangna nangnai, thwimani yagulo nereng se chana nangnai, dan rwna nangnai, a rwya hwnkhe nini ama, nini babu sorgo thangya hwnwi borok chwngno phwrwngmani abo wngkhe tatal. Thwimani yagulo chwng kunu khlai manya, tamni hwnkhe thwikha hwnkhe borokni phola abo tei chwng nukya. A pholano chwng tei tangwi bo manya, a phola tei yachagwi bo manya, a phola tei bo kunu kok bo sai manya. Bororok bai tei kok sai manya. Hwnkhe je pholano chwng nuk se nukya, je phola bai chwng kok se sai manya, bo kunu manwi bo talangwi manya, bo thwimani yagulo nwng bono mai khlai rwi bo aro cha phaiya. Nwng thwimani yagulo nini mungwi dan rwkhnai bo aboni yachagwi manya, abo o swngcharo no tongnai, swngcharo no painai. Aboni bagwi nwng Subrai Jisu Khristono nini sak sakno mwthangwi mannai hwnwi poito da khlai? Jisuno o swngcharni borokno snamo, Jisuno o swngcharni Isor hwnwi poito da khlai? Nwng nini kha bai khuk bai da tini Jisuno yachaknani hwnwi muchungjak? Nono kebo da Khristan wngna hwnwi jor khlai? Nwng tinini simi Jisuno khulumwi tongnani bono gosi. Bini bono tukti khai. Tukti khai. Kaham. Wngkha yong tabuk nono surima bai khe baptism rwnai do. Wngkha chukya wngmani bagwi chwng bo bono twi bo chukuk manliya. Tamo khai ba obono chwng saimano bwkha se asol, tamni hwnkhe bwkha kotor khlainai bono baptism. Apha Kaitor, nono paiphiya hamari khulumo borom khlaiya Apha. Tini mo jorao chwng khatungo tongthogo Kaitor, nwng nini sajwk Bidya Lokhi yongno nwng basina hamani bagwi. Apha, nwng bono sinio. Bo achai sini se nwng bono sinio, tamni bo nwng bai swnamjak. Nini no sajwk hwnwi nwng o swngcharo rohorkha. O swngcharo bo achaimani salni simi tini sak jora. Nwngno bono kwthang khe tono-o, nwngno bono cha rw-o, kha rw-o. Bebak phasingni hamari bo nwngno bono rwi tono. Kaitor nono belai kheno hambai. Tini mo jorao o swngcharo achai phaimani yagulo swngcharni mwtai hamya rok bai, swngcharni takjak mwtai rok bai tei kwbangma soitan rok bai khlai lama koro rwjak wngwi bo sal kolok nono siniya tongmani, nono bujiya tongmani, nono khulumya, khulumnani jora maya wngwi tongmani. Phiya ba Kaitor nwng nini Phola Kwthar bai khlai nwng bini khao kok saka, abo chwng poito khlaio. Aboni bagwi nono hambai Kaitor nwng nini sajwkno rutukmani bagwi, nono hambai Kaitor nini sajwkno khairokmani bagwi, nono hambai Kaitor nwng bono mwthangnani a lama tubui phaimani bagwi. Tini mo jorao nini sajwkni sak sori hamyani jorabo Kaitor bo nono pogwi manliya, bo nono rutugwi, nono poito khlai sugwi, bo nono gosi sukha, nwngno kwthang kubui Kaitor, nono poito khlainai borok. Bo tei thwiya, bo tei komornani lamao himliya, bo thangbwlang lamao himnai. A to uansukmung nini kokthaino bo khwnamani yagulo Kaitor bo tini uansugwi nakha, bo nini thanio phainai, nini khorok, nini yakung tolao bini khorokno bomwi bo nono surinai hwnwi. Apha, nono belai kheno hambai, nwng bono a jora kaham rwmani bagwi. Phiya ba tabuk mo jora yapharo, Kaitor bo o sori hamyani jora phano bo nono yachakmani ni bagwi Kaitor bono yachak jadi, nwng bono twi dul jadi, bini sak sori no nwng naikol jadi. Jodio o swngcharo bo sak sori bai hamya bai gwdaljak phano, Kaitor nwng bo kwthang tongsak jora nwng bono naikolwi tongdi. Bo sak soi manani Apha nwng rwdi Apha, nwng se bono naikolwi tongdi. Tini ni simi bo nono yachakmani yagulo Kaitor o swngcharo kwthang tongsak, jeswk phano bo kwthang tongthung, Kaitor nono bwskang twiwi, nono khusuimani bisingtwi, nono khulumani bisingtwi khlaiwi bo o swngcharo sakhi rwi thangmanani a phan tei A Phola Kwtharni phan bai se nwng bono kobolwi tonjadi. Swngcharni hamya sitrai bono katirwi tonjadi. Soitan amjok ya twi khe, soitan phemlok maya twi khe nwng bono naikolwi tongjadi. Nini sorirok bai khe nwng bono mwrwgwi tonjadi. Apha, nwng naikha hwnkhe bo teibo thangwi mano. Nwng naikha hwnkhe bo teibo chwngsacha nini samungni bagwi bo sakhi rwi mano. Nwng naikha hwnkhe bo girjao thanglai chokhlai phai mano. Apha, bebak nini thani o nwng bono tamo muchungjak, bini bisingtwi nwng tamo nini samung khlaina muchungjak, bini bisingtwi khe nwng tamo nini uanamasing samung phunukna muchungjak Kaitor, nwng abono phunukdi. Apha, nwng bebak nwng twidulwi tongdi. Tini Kaitor chwng o samung khlai thangtani o chwng borok mwnwi mungsabo khlai manya, phiyaba nini Phola Kwthar bai se nwng bono baptisma rwdi. Nwng se bono baptisma rwmani bisingtwi khai nwng elembago sama hai, norok hor bai twi bai baptisma rwna nangnai hwnma hai kheno nwng nini sajwkno nini phola bai khe nwng bono baptisma rwdi. Apha, bebak nini muchungtwi nwng khlaidi, nini khairokma nini hamjakma o nukhungo nwng tongphaidi, o nukhungni bisingtwi khlai teibo nini chwngsacha phunuknani bagwi, o nukhungni bisingtwi khai teibo nini chwngsacha nukjaknani bisingtwi bagwi Kaitor nwng o nukhungno samung thepasidi. Bebak nini muchungtwi chwng hwnwi wngthung hwnwi surima tei hambai rwma langma rwnai Bugra Jisu nini mung bai se Apha Kaitor thani suri sanjao. Amen. Ang tabuk Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi chini bukhuk Bidya Lakshmi Yongno baptisma rwjak member hwnwi ang declare khlaikha. Bo tinini simi o Ujan Poriksora mothani member wngkha. Bo tinini simi TBC ni member wngkha. Bo tinini simi Sodor North Baptist Association ni bo khoroksa Baptist rwjak member wngkha. Tinini simi chwng bono Kaitorni sajwk, baptisma najak sajwk hwnwi chwng bono tinini simi sai mankha. Kaitor se bono baptisma rwo, Kaitorni phola bai khe bo baptisma wngkha. Kaitor hamari khlai thung. Amen.